Tere päevast! Mina olen Postimehe ajakirjanik Tarvo Matsen ja te vaatate saadet Otse Postimehest. Täna räägime teemadel, mis juba tükk aega on Eesti rahvast intrigeerinud. Me räägime Keskerakonna siseelust, haridusest ja muustki. Meil on stuudios täna Keskerakonna esimees, Tallinna linnapea Mihhail Kõlvart. Tervist! Tere päevast! Alustame siis ikka nüüd selle kõige värskema uudisega. Mõni hetk tagasi Jüri Ratas korraldas pressikonverentsi ja teatas, et ta liitub Isamaaga. Millal teie sellest teada saite? Koos teiega. Ma arvan, et me peaksime igaks juhuks markeerima, et kui me eelmisel nädalal leppisime kokku, et täna võiks toimuda see intervjuu, keegi meist vist ei teadnud, et peaaegu samal ajal toimub ka Jüri Ratas pressikonverents. Ja tegelikult me kohtusime ka eelmisel nädalal Jüriga, aga siis ta ütles, et ta mõtleb ja kõik on võimalik. No, mulle tundub, et tegelikult läbirääkimised on käinud juba päris pikalt, et mõned kuud ja see otsus sündis ka juba mõni aeg tagasi. Aga noh, otsus on tehtud. Ma arvan, et väga paljudele see ei olnud väga suur üllatus, aga samas loomulikult ka erakonnast lahkub endine erakonna esimees, peaminister, see on meile kurb uudis. Ja täna kõigepealt ma soovin Jürit tänada selle töö ees, mida ta tegi aastade jooksul erakonna heaks, erakonna nimel. Aga täna siis me saame konstateerida, et teed läksid lahku ja nüüd tänast päevast me oleme poliitilised konkurendid. Ehk siis ta teile ei teatanud, et nüüd ma lahkun? No nii palju kui mina tean, et see uudis tuli kõigile meedia kaudu, vähemalt erakonnakaaslastele. Ja loomulikult see ootus tekis juba ammu, et selline see otsus tuleb, et noh, me teame, et see valik oli kahe erakonna vahel. Ja võib-olla see on tänaseks juba ka aus samm, et no, kui kaua võib seda intriigi hoida. Et, no, mingi hetk oli vaja seda sõnumit ka avalikusele anda ja tänaseks see pilt on selge. Ma tean, et ei jõudnud ka Jüri Ratase pressikonverentsi päris algusest lõpuni kuulata, siiski väikse kokkuvõttena, et ta oli Keskerakonna suhtes ka selline, ma ei tea, tänulik, pigem selline pehme, aga ta ütles sellise lause umbes, mitte sõnasõnalt, aga umbes, et Keskerakonnal ei ole suures poliitikas tuleviku. Mis tundega te sellist lauset kuulete? No vaadake, Jüri on ju ka spordimees ja alati rõhutas, et ta teab, mida tähendab meeskonnamäng. Ja ma arvan, et ta kindlasti teab ka seda, et meeskonnamängu puhul tegelikult meeskonna tugevused ja nõrkused ja meeskonna tugevad mängijad saavad enda tugevust näidata siis, kui on rasked ajad. Kui meeskond kaotab järjest, kui tulevad vigastusi, probleeme ja siis tugevad meeskonna liikmed hoiavad kokku, annavad õiged sõnumeid meeskonnale ja meeskond jälle kasvab. No, poliitikas teistmoodi ei ole võimalik. On alati erinevad etapid, on kasvuperioodid, aga ka languseperioodid. Täna me oleme languses ja Jüri otsustas, et see meeskond, kus läheb praegu hästi, seal on ka suurem perspektiiv. No mina seda tõlgendan sellisel viisil. Kas Keskerakonnal läheb hästi? No ma arvan, et kui Jüri jätkaks Keskerakonnas koos meiega, siis võib-olla läheks kiiremini hästi. Praegu see on veel üks löök, aga me saame hakkama, et Keskerakonna ajaloos ei ole esimene raske periood ja tõenäoliselt ei ole ka viimane. See on huvitav, et te rääkisite meeskonnast, kui Keskerakonna puhul rääkida meeskonnast, siis
seda meeskonda ei ole ju enam väga palju alles jäänud. Kui keegi oleks näiteks minut küsinud pool aastat tagasi, et nimeta mulle 10 keskerakondlast, siis nende 10 seas oleks ilmselt kõik need, kes on nüüd hiljuti lahkunud. Samas reiting on ka kukkunud sügavustesse. Mis te ise arvate? Miks keskerakonnaga on niimoodi läinud? Miks see raske aeg, nagu te ütlete, siis on? Ja, no, tõenäoliselt me peame tunnistama ka seda, et see kriis algas mitte peale kongressi ja isegi mitte eelmisel aastal peale Riigikogu valimisi. Eks siis see langustrend algas juba päris ammu. Tegelikult see algas juba peale kohalike valimisi 2017 juba siis statistika hakkas näitama, et iga kord kõik valimised toovad meile langustrendi. Kohalikud valimised 17-21, Riigikogu valimised 19-23, kogu aeg see näitas langustrendi. Ja veel üks aspekt, et peale Riigikogu valimisi meie reiting oli 16. Pool aastat varem, oktober 2022, oli 13. Noh, siis peale kongressi oli ka 13, praegu on jälle väike langus, et see on poliitiline dünaamika, siin pole midagi teha. Võrreldes Reformierakonnaga, et eelmise aasta alguses oli 37 ja praegu on 16-17, me kaotasime peale valimisi 2-3%, nemad 20. Et jah, rasked ajad Keskerakonna puhul, aga see ei ole eksistentsiaalne kriis. Ja, aga minu küsimus oli, et miks? Mitte see, et kuidas või mis joones või mis numbritega Keskerakond on langenud. Ja miks? Noh, kui me räägime sellest perioodist, mida me saame nagu käsitleda peale kongressi, siis kindlasti igal juhul peab ka erakonna esimees, eks siis mina seda vastutus võtma ja ütlema, et ka mina ei osanud midagi teha õigel viisil, õiged signaale anda, ei osanud inimestele midagi pakkuda, et nad ei läheks ära. Loomulikult see vastutus on ka mul ja ma sellest ei loobu, aga ma võin kinnitada seda ja ma olen seda erakonna kaaslastele korduvalt rääkinud, sest mitte ainult Jüri on seda ringi teinud viimasel ajal, ka mina olen väga palju erakonna kaaslastega kohtunud ja iga kord ma seda rõhutasin, et kindlasti ka mina olen teinud vigu, aga ma püüdsin teha kõik selleks, et inimestele erakonnas perspektiivis näidata. Kas ma ei osanud teha õiget pakkumist, et konkreetselt pakkumist? Noh, seda ma ei välista, võib olla. Aga samas, kui täna me juba teame, et kõik need läbirääkimised teiste erakonnadega käisid juba alates oktoobrist, ehk siis peale kongressi möödus mõni nädal ja juba käisid läbirääkimised teiste erakonnadega ja mitte ainult teiste erakonnade initsiatiivil, vaid ka nende inimeste initsiatiivil, kes on läinud, siis võib-olla ei olnudki mulle mingi chance seda kokkulepet saavutada. Selleks, et kokkulepe oleks võimalik, on vaja vähemalt 2,5. Et on vähe, et see initsiatiiv tuleb ainult ühe inimese poolt. Teate, ma olen rääkinud natukene inimestega, kes on teiega koos töötanud ja ka seal hulgas on ka neid inimesi, kes on lahkunud. Ja ma olen kuulnud sellist teooriat, et te tegelikult tahtsitegi, et nad läheksid. Nad olid erakonna sisene opositsioon. Kuidas te vastate sellele? Ei vasta tõele. Kui inimene ei vasta telefoni kõnele, ma muidugi ei tea, kellest on jutt, et kui ma korduvalt elistan ja inimene ei vasta ja siis mingi hetk tuleb uudis, et ta on läinud, et võib-olla see ikkagi näitab, et oli nagu suur soov minna ja ei olnud soovi minuga suhelda. Aga noh, tänaseks mulle tundub, et see on natuke selline, noh, võib-olla ebaadekvaatne arutelu, et kes mida ütles, kes mida tegi, et täna see ei ole nagu tähtis. Mina ütlen ausalt, et ma olen püüdnud suhelda nende inimestega ja täna mulle tundub, et võib-olla isegi rohkem kui oli vaja. Võib-olla seda aega oli vaja kasutada selleks, et rohkem suhelda teiste erakonna kaaslastega, kes täna otsustasid, et nad jäävad
vaatamata sellele, et aeg on raske, nendel on usk, nad on valmis edasi töötama. Ja kindlasti Jüriga läheb veel keegi. Et mõned erakonnakaaslased lähevad veel, pole midagi teha. Aga siis jäävad inimesed, kelle jaoks erakond on tähtsam kui isiklik positsioon erakonnas. Et mulle täna helistas üks erakonnakaaslane, ühe osakonna juht ja ütles, et ma täna sain aru, et tegelikult ma olen õiges erakonnas, sest mina jään mitte sellepärast, et mulle meeldivad siin mõned inimesed ja mitte sellepärast, et erakonnal on praegu suur perspektiiv, võimu perspektiiv ja positsioone jagamiseks, vaid sellepärast, et ma usun, et see, mida erakond teeb, on õige. Vaadetest räägime ka varsti. Küsin, kas te Kadri Simsoniga olete rääkinud, mis tema teeb edasi? Ja no see vist ei ole saladus, kuna sellest oli ka uudis, et me Kadriga kohtusime, siis ma saan seda loomulikult kinnitada, et Brüsselis eelmisel nädalal kohtusime. Mm-hmm. Ja mis ta teile ütles? Et mulle tundub, et meil oli väga sisuline arutelu. Rääkisime muidugi erakonnast, erakonna tuleviku perspektiivist. No, ma ei tea, kas ma saan seda öelda, et tõenäoliselt see ei ole mingi saladus, et Kadri ütles, et ta on nagu kriitsiline paljude protsesside osas erakonnas, aga see on tema erakond ja tema praegu kavatseb erakonnas jätkata. Ma loodan, et ja mul ei ole nagu põhjust arvata, et see ei olnud siiras jutt. Mm-hmm. Teate, kui mina olen vaadanud teie sõnavõtte, siis mul on olnud natukene keeruline aru saada sellest, kas te päriselt saate aru, miks need inimesed on ära läinud või siis nii-öelda, miks nad on Keskerakonna vastu pööranud, võiks lausa niimoodi öelda. Et mis te ise arvate, kas te päriselt saate aru, kas te mõistate seda, miks nad ära läksid? Et no, põhjused tõenäoliselt on erinevad. Üks nendest olen mina. Ma arvan, et see ei ole nagu mingi saladus. Et inimesed, kes on läinud veel enne kongressi, andsid mõista, et nemad ei näe tuleviku erakonnas koos uue erakonna esimehega. Et no, seda vastutust ma siis pean tunnistama, et jah, võitsin kongressi ja no, kahjuks mõned endist erakonna kaaslased ei suudnud sellega leppida. Nüüd ma ei tahaks, et see kõlaks nagu süüdistus, aga kuna mõned erakonna kaaslased, endised erakonna kaaslased seda peaaegu otse on ka välja öelnud, et nad ei näe suure perspektiivi, nad ei näe võimu perspektiivi või suure poliitika perspektiivi. Suur poliitika tähendab võimu, me kõik saame aru. Et, no, et nemad soovivad tegeleda suure poliitikaga, ehk siis olla võimu juures. Et ka see on no, arusaadav põhjus, et, sest selleks, et olla võimu juures koos Keskerakonnaga, tuleb teha väga palju tööd ja see võtab aega. Ja ma saan aru, et mõned inimesed ei soovi oodata. Nad tahavad olla poliitika juures juba praegu, aga olles opositsioonis, see on ka poliitika ja mõnikord sama tähtis, et näidata alternatiivi, kasvatada enda potentsiaali ja tulla võimule siis, kui me oleme päris ka selleks valmis. Ma arvan, et me praegu ei ole ka selleks tegelikult valmis, aga meil on vajalik potentsiaal ja ressurs, et sinna jõuda. Mm-hmm. Ja see on suur töö, mida tuleb teha. Ja noh, ma arvan, et võib-olla mõnedele endistele kolleegidele see töö sobi. Et töö on suur, aga ei ole seda tulemust kohe näha. Mm-hmm. Palju on räägitud ikkagi sellest nii-öelda flirtist vene meelsusega. Ja ma siin peegeldan teie enda sõnavõttu, kui mina käisin ka seal Keskerakonna kontoris, kui te pidasite pressikonverentsi, te rääkisite rahvuskaardist, mina ei räägi rahvusest. Ma saan aru, et te ei ole venelane tegelikult. Et, ühesõnaga,
Kas te sellest saate aru, kuidas erakond ja selle liikmed, teatud liikmed, ma räägin siis näiteks Yana Toomist, on vähemalt avaliku suhtluse mõttes selle asja kõik täiesti puusse pannud? Jah. No esiteks, mulle tundub, et meil ei ole seda õiget definitsiooni, mida see siis venemeelsus tähendab. Ma arvan, et ükski erakond ei saa öelda, et nendel on mingi monopool olla isamaaline erakond. Et iga erakond ja loomulikult ka keskerakond saab öelda ja me seda ka ütleme, et ka meie oleme isamaaline erakond. Muidu pole poliitikas midagi teha. See, mida sa teed poliitikas, see on riigi ja rahva nimel. Kõlab suure paatusega, ma saan aru, aga teismoodi ei saa. Nüüd, kas meil on erakonnas venekeelseid vene inimesi? On küll. Ja ma arvan, et see jah, on ka meie erakonna tugevus, aga ka võimalus meid rünnata. Kas meil on inimesi, kelle seisukohad väljaütlemised tekitavad küsimusi, pingeid, on küll. Kas mõned väljaütlemised ei olnud väga targad? Ei olnud. Aga just sellist erakonda ühiskonnale on vaja, kus eelkõige siin erakonna sees tekivad need arutelud, tekivad need õiged arusaamad, isegi konfliktid. Kui me seda erakonna sees ei suuda oma vahel läbi arutada, kokku leppida, siis meil ei ole ka loomulikult õiged sõnumid. Aga seda rolli, seda tööd me peame võtma. Keegi ühiskonnas peab seda tegema. Kui iga erakond püüab tekitada poliitiliste eesmärkide saavutamiseks vastasseisu ühiskonnas, peab olema ka erakond, kes vastasseisust loobub ja vastupidi püüab sildu ehitada. Ja mina seda nagu siiralt usun. Teine küsimus, kas me veenvalt suutsime seda alati teha, kas me alati edukalt suutsime seda teha, neid sildu ehitada, lahti seletada, omavahel kokku leppida, ei suutnud alati, aga meie püüame ja teeme seda. Ja sellist erakonda on ühiskonnale vaja. Kohe kindlasti on vaja. Mm-hmm. Ma tahaks need meelsusküsimused ära lahendada. Ma pakun teile välja. Kuna no, seda on ette heidetud teile ka tegelikult, et nii-öelda te olete venemeel, no, te peate nõustuma sellega, aga et teile on. Seletaks ikkagi lahti, mida see tähendab? No põhimõtteliselt jut käib siis praegus Ukraina sõja kontekstis sellest, et kui toetatakse nii-öelda Vene Föderatsiooni valitsuse vaateid või tegevusi. No kuulge. Ma ei räägi... Ma saan aru, et neid küsimusi võib tekida ja poliitiku roll on küsimustele vastata. Isegi siis, kui ja. Ma olen seda teinud 2 korda, 3 korda, 10 korda ja ma olen teinud seda 10 korda. Ja selle sõja osas minu seisukoht ei ole poliitiline. Minu seisukoht on väga lihtne. Et kui mingi riik algatab agressiooni, kui mingi riik tapab teiste riikide inimesi, siis siin ei ole poliitikat, siin ei ole midagi hinnata. Seda ei ole võimalik õigustada. Ja mina olen seda rääkinud nii vene keeles kui ka eesti keeles, nii vene meedias kui ka eesti meedias. Mis siin võib olla nagu teismoodi? Rääkime ta sellest, et noh, ma ei tea, kas oleks võimalik, et Ukrainas mind võtavad vastu linnapead, raadaliikmed, kui mina käin seal, kus ma arvan, keegi Eestis ei ole isegi käinud, ei ole ainult Kiiev, eks siis pealin, vaid mõned kilomeetrit rindest. Ja ma olen sellest muidugi rääkinud päris mitu korda, aga kuna mind küsitakse ka jälle ja jälle, ma ka kuletaks meelde, et mina olin ka esimene poliitik, kes läks Ukrainasse, esimene Eesti poliitik, 2-3 nädalat peale agressiooni algust ja siis keegi veel ei teadnud, mida see tähendab ja millega see lõpeb. Ja ma tean seda, et te olete käinud Ukrainas, ma tean seda, et Tallinn on annud humanitaarabi Ukrainale ja nii edasi.
Ja me võtame siin ka inimesi vastu. Ja, aga teeme sellise konkreetse, teeme sellise väikse mängu. Mina ütlen lause, kui te olete sellega nõus, öelge see lause järgi ja lahendame selle asja ära, siis räägime Keskerakonnast, haridusest ja muudest asjadest edasi. Siis me ei pea rohkem seda meelsuse küsimust arutama ja meil on asjad lahendatud. No see, et see meelsuse küsimus tuleb veel ja küll, siin ei ole nagu mingit illusiooni. Minul ei ole siis rohkem küsimus. Küll see tuleb ja ma arvan, et see ei ole mäng, see on väga tõsine olukord. Mul on teile välja pakkuda selline mäng. Ma ütlen teile lause, te öelge järgi, kui te olete nõus. Kui te ei ole nõus, siis öelge, et ei nõustu, siis lähme järgmise lause juurde ja siis hiljem lahendame, kui te ei nõustu. See on, ma arvan, et see on meelsuse või lojaalsuse test. Natukene, võime seda nii võtta. Sobib. Nii, esimene lause. Eesti on ja peab olema Ukraina poolel ning Ukrainat igakülgselt toetama. Ja ma olen sellest alati rääkinud. Olete nõus? Mina, Mihhail Kõlvart, olen Ukraina poolt ja südamest veendunud, et Ukraina peab sõja võitma. Ja mina olen ka seda rääkinud. Natuke, jah, 100%-list ei jää, aga noh, ma arvan, ükskõik, kes teine praegu seisaks nagu teie eest, see peaks nagu selline lähenemine, selline test peaks muidugi solvama inimest. Aga poliitikute puhul see on normaalne. Ja ma palun vabandust. Kõiki asju saab küsida. Ma palun vabandust, kui see on teile solvav, aga need teemad on tõstatatud. Lahendame ära, lihtsalt. Ja, no, ma muidugi nendele küsimustele olen ka varem vastanud. Aga... Ja. Vladimir Putin on sõjakurjategija. Ta on palju rohkem kui sõja kurjategija. Ta on kurjategija enda rahva suhtes, Ukraina rahva suhtes. Siin ei ole küsimusi. Selge. Nii, mul on väga hea meel, et NATO laieneb ning Soome ja Rootsi liituvad. No, seda protsessi tuleb lõpuni viia esiteks. Ja meie huvi, ehk siis Eesti riigi huvi, seisneb selles, et meie naabrid, Soome ja Rootsi oleksid samas liidus nagu ka meie. See on väga programmaatiline huvi ja no, see on kõigile aru saadav. Olen eestikeelse koolisüsteemi poolt. Ja ma küsin, kas me teisi küsimusi ka jõuame arutama. Natuke jõuame. Teate, Tallinn, ma arvan, võiks olla väga paljudele eeskujuks. Et me oleme selle aastal käivitanud programmi, mida ei suudnud käivitada Haridusteadusministeerium. Kompleks programm. Oleme tulnud välja kas selliste projektidega, mida ma loodan nüüd võetakse ka üleriigiliselt kasutuse, nagu keeleränne programm. Et seda me Tallinnas mõtlesime välja, Tallinnas käivitasime. Spetsialistkooli, ehk siis spetsialistide kaasamine, kuna õpetajate puudus ei ole ainult vene koolide probleem, see on üleriigiline probleem. Ja tahaks nagu rääkida tegelikult mitte meelsuset, vaid sisust, mida annab teha ja mida Tallinn juba praegu tegelikult teeb. Meil on meetmed, kuidas õpetajaid täiendavalt aidata, täienduskoolitus, õppekoolitused, keeleõppekoolitused ja ka eraldi meetmed õpilastele. Ja see on see, mida me nagu reaalselt igapäevaselt teeme ja milleks on ka eraldatud vahendid eelarves. Ehk siis vastus on jah, te olete ja. Eestikeelse koolisüsteemi poolt. Ja tegelikult ma olen teiega nõus, peakski rääkima sisust, aga jõuame nüüd selle blokki lõpuni, on ju, et kas te ise ei arva, et natukene see sama meelsuse probleem ongi tekinud sellest, et need sõnavõtud on olnud sellised pehmed? Võibolla te oleks pidanud kohe alguses olema nagu karmim, järsem, ütlema konkreetsemalt asju välja. Ja. Näiteks nagu viimane see Jaana Toomi probleem, mis tegelikult on juba varasemast meediast läbi käinud. Aga mulle tundub, et ma oskan konkreetselt küsimustele vastata ja tegudega eelkõige. Et see meelsuse kontroll ei tähenda midagi suuremas plaanis. Et iga poliitik saab rääkida kõiki asju, mida küsitakse ja erinevat moodi.
tegelikult meelsus on see, mida inimene teeb. Ja eriti meelsus tähendab see, seda, mida inimene hakkab tegema kriisi olukorras. Kui Jumal hoidku tekib see hetk, võt siis me näeme, kellest on päriselt kasu. Võt see on see hetk, millal ta saab näha, mis see meelsus on. Ja teie kaitseliitlane. Ja mina olen kindel, et minust on kasu ükskõik, kus ma olen. Kas ma olen poliitikas või ma olen tava inimene. Et ma olen sellest varem rääkinud. Et mul endal see paatus nagu ei meeldi, kui päris aus olla. Aga kui see jutt meelsusest nagu tekib jälle ja jälle, et mina tahan selle peale öelda, et minust konkreetselt on kasu ka siis, kui see meelsus päriselt omab tähtsust. Ja vaadake, põhjus, miks ma tahtsin need asjad konkreetselt läbi käia, seisnevadki selles. Need teemad on tõstatatud, need on tõstatatud teie oponentide poolt, teie nii-öelda endiste erakonnakaaslaste poolt ja nii edasi. Ja rahvas seas ka räägitakse on ju neid asju. Konkreetselt lahendame ära, ei ole rohkem mingit juttu. Ongi lihtne. Ja, aga ma küsin Jaana Toomi kohta. Aga te ei ole esimene, kes seda küsib ja tõenäoliselt ei ole viimane. Ja oponendid ei küsi. Nemad kohe annavad hinnanguid ja ründavad. No jah, ühesõnaga, räägime Jaana Toomist. Miks te ei ole Jaana Toomile siia maani öelnud, et tema tegevus on sellise avaliku kuvandi suhtes vähemalt kui mitte moraalselt selline küsitav? Teate, me oleme Jaana Toomiga erinevad asju arutanud. Eks siis tema välja ütlemised võivad olla küsitava nagu tähendusega. Aga milles ma olen kindel? Ja ta on sellest samamoodi päris korduvalt nagu rääkinud. Ja tema samamoodi on Eesti riigi patrioot. Ta võib olla mõned asjad näeb teismoodi. Võib olla mõned tema sõnastused ei ole aru saadavad. Aga selles ma ei kahtle, et tema on samamoodi Eesti riigi patrioot. Ja see ongi minu väga lihtne vastus. Kas see, et kuidas tuleb asju rääkida, kuidas tuleb asju sõnastada, kas see vajab arutamist või isegi klaarimist? Jah, võib olla. Aga siin mul ei ole kahtlust. Et see, mida püütakse nagu näidata, et see ei vastu tõele, et Jaana Toom ei ole riigi vaenlane. Lihtsalt, et need Keskerakonna sisesed nii-öelda suuremad võbelused ja lahkumised hakkasidki siis, kui tuli see nii-öelda uudis siis teist korda, ütleme niimoodi. Ei, no see, teate, see on otsitud nagu põhjus. Jaana Toom on Jaana Toom täna ja aasta tagasi samamoodi. Ja see viimane uudis tegelikult tuli esimest korda välja siis, kui oli erakonna esimees Jüri Ratas. Ja siis talle sobis kandideerida koos Jaana Toomiga ühes nimekirjas. Riigikogu nimekirjas esinumber Jüri Ratas, teine number Jaana Toom. Ja samamoodi ta pakkus talle ka peale seda kandideerida ka Euroopa parlamendi valimistel. Et seda juttu ei ole vaja rääkida, et keegi nüüd sai aru või kellegi jaoks oli uudiseks, et Jaana Toom midagi arvas või midagi ütles. Et oli soov leida põhjuse, noh, sellega tulidi välja. Kahjuks mul on aega jõutu veel üheks küsimuseks. Räägime Tallinna linnavõimust. Te peate ise, ma saan aru, ka järgmises. Aga me võiksime nüüd praegu kokku leppida, et me järgmine kord ikkagi kohtume ka ja räägime sisust. Esialgu oli selline plaan, et räägime sisust ka, aga täna me jälle räägime nendest asjadest, millest oli palju juttu. Teiega võiks kas või tundide kaupa rääkida, ma võin öelda seda. Aga ma küsin niimoodi, mis te arvate selle Keskerakonna kukkumise valguses? Kas te suudate Tallinnas võimu säilitada või on see ohus? No meil on koalitsioon, meil on soov jätkata. Sotsiaaldemokraadidel on soov jätkata, vähemalt nad niimoodi praegu ütlesid välja. Veel, ma ei tea, aasta tagasi minu käest regulaarselt küsiti, kas me ikkagi soovime sotsiaaldemokraadidega edasi minna, me võib-olla me soovime välja vahetada. Ma siis ütlesin, et meil on soov jätkata ja ka praegu ütlen, et meil on soov jätkata. Kui kellegil on teine info, et või nagu räägitakse hääled koos, et noh, sellest räägitakse palju, no siis lähtuvalt valijate soovist tuleb volikogus siis need muutusi ka ette võtta. Et pole mõtet sellest nii palju rääkida. Kas
on soov koos jätkata, meil on soov koos jätkata. Mulle tundub, et partneril on ka soov jätkata. Kui keegi arvab teistmoodi ja nendel on hääled koos, no siis tehke ära. Aga heal poliitikul on alati mitu plaani. Kui peaks minema teistmoodi ja te kaotate näiteks linnapea koha, Keskerakond kaotab võimu Tallinnas, kas Europarlamenti tahaksite minna? Ei, mul sellist plaani ei olnud. Aga nagu ma ütlesin, et seda ma ütlesin ka juba varem välja, kui on vaja erakonda nagu toetada, et siis ma loomulikult kandideerin koos erakonna kaaslastega. Selge. Loodame siis, et järgmine kord saame veel pikemalt rääkida. Selleks korraks on saateaeg paraku läbi saanud. Tänan saatekülalist, tänan vaatajaid. Järgmine Postimehe otsesaade on eetris juba kolmapäeval. Seniks lugege uudiseid postimees.ee.